Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, m muruta naŋ jaŋ koteke Kibaaro Network, ŋa ali bisimilla, m be ali tentu la, m be ali jayi la ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Ali ka lamoyi ɲaameŋ na ka bondi duniyaa fannaa muumee bee la, Europe, America, Asia, ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh. Bii ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Salif Kemo Barrow le bulu, a be diyaamoo kaŋ a ye saataroo ke kuulu la minnu ye a loŋ ko wolu le be keriŋ NPP sansaŋo kono. Anduŋ fanaŋ a be jaabiroo ke kaŋ moolu la minnu ye a loŋ ko wolu le be diyaamoo kaŋ NPP la jaxasoo miŋ be jee, i la congress miŋ ye a loŋ ko i ko Adama Barrow wo le be a kuwo kooma, aniŋ fanaŋ a be diyaamoo kaŋ Maimuna Ceesay Darboe la looɲaa la niŋ a la gaɲewo, tombondiroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo tomboŋ wolu la NPP ɲaatonkayaa koto diaspora secretary. Salif Kemo Barrow a ye ɲiŋ yitandi ko naafikiyaa le be patiyo ɲiŋ kono, aniŋ fanaŋ tilimbaliyaa le be jee, Maimuna Ceesay Darboe la ɲaatonkayaa, a ko niŋ moo miŋ ko i be wo nakari la, itelu faŋolu be loo la le ka a je ko kuu wo kuu be ke la a kono a ye ke jee. M be naa ŋa Salif Kemo Barrow la diyaamoo ɲiŋ futandi ali la, niŋ m bota wo to n si naa ŋa fondindiroo ke kumoolu la minnu ye a loŋ ko a ye wolu le fo. M be tenturoo ke la aniŋ jayiroo, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Assalamu alaikum, Kiya West fo NPP. M be moolu bee kontoŋ na i toolu la aniŋ i kontoŋo, ali baadimmaa le mu Salif Kemo Barrow. Faamoo keta, bari a maŋ ke ɲinoo ti. Ɲaamira moo jamaa ye a kalamuta ko m be Gambia jaŋ ne. Aduŋ ɲaamira m be duŋ kaŋ lookuŋ fulanjaŋo le kono. Bari m be biisiriŋ, bari haajoo doolu le ye n ɲaamootoo sama naŋ. M be wo haajoolu le kono. Wo le ye a tinna m faamata kacaa la, walla m maakaŋo tenkunta domandiŋ. Yoo, bari n na ɲiŋ message o meŋ soto saayiŋ, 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 saayiŋ teŋ, m be meŋ lamoyi kaŋ na Kiya West group o kono jaŋ, meŋ ye a kii, wo le mu Ibrahima ti. Ibrahima, a kontoŋo maŋ tara jee. I ko kewo ko a be diyaamu kaŋ diaspora la congress keɲaa la. Aduŋ a ko niŋ i ye a je a maŋ pare ka diyaamu jee, a ye bileemoo sika, a ye a dii moo doolu la, bari a kana taa tooɲaa fo la. Nte ye a miira nuŋ ko, niŋ a ye a tara nuŋ ko a maŋ lafi ka diyaamu a la wo kuwo waatoo niŋ bii teema, ate ɲanta i dee la le. Ate maŋ ɲaŋ na ka diyaamu jee fereŋ. Bari hadamadiŋo, i maŋ londoo soto meŋ to i ye i deyi, niŋ i maŋ i deyi i ka taa faniyaa le fo jee. Yoo, wallanto ino, i kana ke, moolu kana i jiibee ko moo kuruŋ ne mu i ti, hani a tara nuŋ ko ite maŋ i la diyaamoo wulindi kuruŋyaa kamma. Yoo, bari ntolu ye a je ɲaamiŋ niŋ tooɲaa fo waatoo siita, moolu mennu ye a miira i neŋo koyita le, moolu mennu ye a loŋ ko moolu ka i lamoyi le, i fee moolu ka i lamoyi le, moolu mennu ye a loŋ ko i fee ka tooɲaa le fo, wolu niŋ tooɲaa fo waatoo siita, wolu ɲanta naa la le i ye tooɲaa fo, aniŋ itolu ye porobuleemoo je daamiŋ to, i ye naa i ye wo fo i la tooɲaa fooriŋ koolaa. Yoo, bari niŋ i naata ite ko i kana porobuleemoo keɲaa le fo, bari meŋ keta, ka tooɲaa fo to i maŋ pare ka a fo, moolu kana i jiibee ko moo kuruŋ ne mu i ti, walla moolu ka a je ko meŋ ko hani moolu lelu ka ɲinu diyaamundi. Saliou Kemo Barrow le m be faaraa to, ko moo jamaa ye a loŋ ɲaamiŋ, walla kacaalaa faŋo ye a loŋ ɲaamiŋ, m be jee le to, m be sabatiriŋ jee Bojang Kunda la tilijii karoo la, manoo la tilijii karoo la, nte be wo le to, nte be sabatiriŋ wo le to. Yoo, aduŋ tuma doo ino n na Gambia nomba be i bulu le, meŋ diyaamuta baŋ, a si ke noo meŋ faŋo ye a kii n na nomba be a bulu le. Yoo, bari n lafita meŋ fo la, congress o meŋ keta, niŋ local congress, ka a fo ko local congress, i ye diaspora secretary tomboŋ wo le to, m be a fo la hani wo nte tooɲaa ti. Yaa, niŋ i maŋ a loŋ moolu ɲininkaa, walla i ye i deyi, kitaabu tiyolu ka wo le fo. Niŋ i maŋ feŋ loŋ meŋ to i deyi, niŋ i maŋ i deyi to i ka taa kuma le fo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke tooɲaa ti. Haja Maimuna Ceesay Darboe, a maŋ tomboŋ local congress la. A tombonta meŋ na wo le mu national congress ti. Niŋ a ye a tara nuŋ ko i ye a loŋ. Maimuna Ceesay Darboe, a tombonta meŋ na wo le mu national congress ti. National congress meŋ ye a loŋ ko President Barrow faŋo ne ye a siirantiyaa. A faŋo maabeeta jee le, bankoo la minister jamaa maabeeta jee, bankoo ɲaatonkoo jamaa maabeeta jee, buuɲaa moolu, alifaa kendoolu, diina ɲaatonkoolu, i bee le maabeeta wo congress o ɲiŋ to, i ye Maimuna Ceesay Darboe tomboŋ wo le to. Bari n lafita meŋ fo la kacaalaa ye, n ko a tombonta National Congress la le, aduŋ karitewo le fayita jee. Moo le loota a fee, i ye karitewo fayi i teema, aduŋ a ye a maarii booto karitewo la. Bari kamfaa meŋ be i la i maŋ a fo, ali be finti kaŋ, ali be meŋ bee la ta wo le mu ɲiŋ ti ko, ka moolu bayi, mennu ye a loŋ ko i ye NPP loo, ko la kacaa to nuŋ i ye a fo ɲaamiŋ, Biriŋ i la Barrow Youth Movement kuwolu to aniŋ kuu koteŋolu to. Hani bii wo le mu, mennu ye a loŋ ko i bataata President Barrow ye NPP patiyo loo, ali naata puru ka wolu lelu kelendi ka i bayi, ali te i bayi noo la. Wolu lelu ye ɲiŋ kunkoo seeloo teyi. Wolu lelu ye fiiroo ke ɲiŋ kunkoo kono. A domo waatoo siita, i be a domo la le, a diyaata i ye ɲaamiŋ, moo le neŋ ko i te wolu bayi la wo patiyo kono. Saliou Kemo Barrow, m be Gambia, m be Faara to. Saayiŋ saayiŋ nte m be siiriŋ n na buŋo kono, n na message-oo ɲiŋ lamoyi Kiya West group-oo le kono. Aduŋ m maŋ a miira a ɲanta waatoo taa la m maŋ ɲiŋ message-oo jaabi. N lafita meŋ fo le, n lafita i ye meŋ fo, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye a yitandi Demba Sabally la ko, niŋ a ye a tara nuŋ ko tooɲaa moo le mu i ti, i ye a yitandi a la ko i maŋ ɲaŋ na taa la diaspora, i ye taa i ye fitinoo ke jee. I maŋ ɲaŋ na taa la tubaabuduu, i ye fitinoo dundi diasporankoolu teema, ite ɲanta wo le fo la. Congress-oo meŋ keta diaspora, wo mu local le ti baŋ fo duŋ national le mu? Ite mu diyaamu la? Nte ye a miira duŋ i ɲanta meŋ fo la, bari i ko i ye president blame. I ye president blame mintoo le? President Barrow le Maimouna Ceesay Darboe buloo muta a ye a tomboŋ. Organizing secretary, President Barrow faŋo ye wolu buloo muta a ye i tomboŋ. Aniŋ moo koteŋ, moo koteŋ, moo koteŋ. Bari biriŋ National Congress be keriŋ, wolu doolu be jee, karitoo maŋ fayi i niŋ moolu teema. Bari Maimouna Ceesay Darboe karitoo fayita a niŋ moolu teema, aduŋ a ye a maarii kaɲee le. Aduŋ president faŋo ye wo kalamuta le. Bankoo alifaa kiliŋ te jee meŋ maŋ a kalamuta. Minister kiliŋ te jee meŋ maŋ a kalamuta. Maimouna niŋ a la delegation-oo be duŋ na luŋ meŋ na, hall-oo ɲiŋ kono. M bee ɲaa be a la le, Sidi Njie wolu be kooma kumaroo la, fo i la video taata viral. Newspaper-olu ye a fintindi, i be Maimouna Ceesay Darboe kooma kuma kaŋ. M bee le ɲaa ye wo je. N ko ali na sila Ala la, niŋ meŋ te tooɲaa fo noo la i ye i dayi. NPP patiyo, ali ka meŋ fo, ko UDP-nkoolu mennu naata, m be meŋ fo kaŋ, wolu lelu ye NPP loo. Ite meŋ bota APRC, i maŋ kata kuu ke wo to. Ite ye a tara wolu ye i la kunkoo loo le, wolu dunta kuwo bee kono. Wolu lelu ye ite samba naŋ, i ye ite kundi. Fo taata ite ye wo to. Ite te wolu dooyaa noo la. Ite te wolu bayi noo la. Ite te kuma fo noo la wolu ye meŋ be wolu kamfaa la, i ye i koo dii i la kunkoo la. I ye meŋ sene. Ali ali faŋo dahandi. M be Gambia jaŋ ne. Ali ali faŋo dahandi, ali kana ali faŋo toolu kuyaa. Bari tookuyaa, ali ka meŋ fo, ali ka a bika ali dewu. Bari luŋ wo luŋ niŋ ali diyaamuta, moolu mennu laata ali la, wolu le la lannoo ka baa ali kaŋ. Because i ka juta ali la le, ka a je le ko ɲinnu maŋ ke tooɲaa moolu ti. Ɲinnu i ka feŋo ne dii i la ka i fintindi puru i ye diyaamu. Ɲinnu be palaasi ɲinoolu le la. Ɲinnu be too ɲinoolu le la. Moolu ye ali suutee le saayiŋ. Ali ye a moyi moolu maŋ ali suutee. Moolu ye ali bee le suutee kiliŋ kiliŋ. Biriŋ kuwo dati waati foloolu to, moolu be ali jiibee kaŋ, moolu ye a miira nuŋ ko alitolu ye lafita patiyolu la, alitolu be patiyolu dedaa kaŋ, moolu ye alitolu jiibee wo le la, ye ali jiibee wo le la, bari moolu naata a fahaamu ko tooɲaa tooɲaa be daameŋ to, yaara ɲinnu mu pati tiɲaalaalu le ti. Yaara faŋ moolu le ka ɲinnu kumandi, i ka kumoolu fo i ye, moolu mennu ye a loŋ ko itolu te bori noo la wolu la kumakaŋolu. Fo ali ye a miira moolu maŋ ali suutee. Bari m be meŋ fo la, ntolu le ye NPP patiyo loo. N na meŋ ke jee, ali maŋ a ke jee. N na meŋ taa jee, ali maŋ a taa jee. Hani niŋ a tara nuŋ ko ali ka miŋ ne fo moolu ye, moolu ye a loŋ ne ko ntolu ye meŋ taa jee, ali maŋ a taa jee. N na meŋ ke jee fanaŋ, ali maŋ a ke jee. Hani niŋ a tara nuŋ ko ali ka video lelu bondi, ali ka a fo ko m be wuli 100 le dii la moolu la, moolu ye a loŋ ne ko wolu mu propaganda lelu ti, a maŋ ke tooɲaalu ti. Patiyo ɲiŋ loota tooɲaa le kaŋ. Mennu ye a loo duŋ, wolu te i koo dii la wo patiyo la. Wolu be wo patiyo taamandi la le fo i lafita a ye futa daameŋ. Moo kiliŋ te wolu bondi noo la ɲiŋ patiyo kono. Aduŋ President Barrow ye wolu loŋ ne, a ye wolu loŋ tooɲaa mooyaa la, a ye i loŋ tooɲaa le kaŋ. Aduŋ wo President Barrow nanata a koo dii la wo moolu la. Niŋ meŋ ka ɲiŋ bee fo wolu lelu kamma, ka tara moolu attaque la wolu lelu kamma, i maarii ye i daha. Maimouna Ceesay Darboe, niŋ palaasoo a taroo le ye a siyaa a ma de. Nte buka moo falikulu tentu, m buka moo faasaa, i ka understand, because nte ye a loŋ ne ko moo buka feŋ ke nte ye, i ka understand. Aduŋ wolu mennu ye a loŋ ko n ka itolu fo, i niŋ i la palaasoo lem, palaasi te nte bulu, nte baadiŋ maŋ palaasi soto niŋ mansakundaa kono. Aduŋ i ye meŋ ke n na wo le ke. Bari noo, wo te a tinna niŋ n ɲaa ye tooɲaa je, moo wo moo la karoo la, nte maŋ tara wolu faasaa kaŋ de. Tooɲaa n ka wo le faasaa. Niŋ NPP diaspora meŋ loota teŋ, ntolu lelu ye diaspora la capitaloo bankoolu bee kaŋ. Ite be jamaa le samba la meŋ tambita ntolu niŋ Maimouna Ceesay Darboe wo la? Ite be moo jamaa lelu soto la meŋ tambita wo la? Fo ite ko i be president blame la, fo ite maŋ President Barrow maŋ a ke kuwo loŋ? Ite si President Barrow blame? President Barrow, ite ye a miira wo maŋ a ke kuwo loŋ baŋ? President Barrow ye a loŋ ne a ye meŋ ke. Because President Barrow ye a loŋ ne ko ntolu la ɲiŋ media mennu be jaŋ, ntolu niŋ Maimouna Ceesay Darboe le be marali la, niŋ wo le ye dookuwo ke jee. I ka understand ne? Aduŋ a ye a loŋ ko ntolu niŋ Maimouna Ceesay Darboe le ye capital loo Europe muumee bee kono, Asia, America, China, ntolu le ye feŋko capital loo jee. President Barrow wo loŋ ne, wo le na President Barrow jikita a la, a ko a ye ko ite le ye i la capital loo, ite le ye i la capital dinkiraa loo, ite le ye i dookuu ɲoolu loŋ. M batu n ye i tambindi i ɲaato baŋ, i niŋ i ye dookuwo ke. Wo le kuyaata ite ye. Ite ko President Barrow maŋ ɲaŋ na wo ke la, jamaa le ɲanta a tomboŋ na dennu. Niŋ president maŋ a tomboŋ, jamaa le ɲanta a tomboŋ. Wo le na president laata a la, a ye a buloo muta a ye a tomboŋ. Tombondiri fulanjaŋo, a ko a ye ko saayiŋ moolu le be i tomboŋ na mennu lafita i la. Kuu kiliŋ de, niŋ i ye wo fo, i ko mennu be sabatiriŋ diaspora, wolu lelu ɲanta karitoo fayi la. Moolu ye loo, i ye karitoo fayi moo ye i lafita meŋ na, n si sooma wo la. Bari ka a fo komeŋ ko i ye muŋ local congress, ite ye wo je mintoo le, wo keta mintoo? Local congress, President Barrow ye maa bee woto. Bari i maŋ kumoo ɲiŋ fahaamu de. Meŋ ye a fo, a maŋ a fo kuu ye fanaŋ. I ye a miira i maŋ tara ntolu le la local congress la baŋ, ntolu ye meŋ ke, you know, online, na online congress, m maŋ a loŋ fo i be wo le la baŋ. Fo duŋ Maimuna Ceesay Darboe tombonta meŋ na, ite ka a fo le local congress. Fo maŋ kuwo le bo ɲoo to baŋ? N ye a miira i be findi la le ɲiŋ dulaa to koyindi. So m be meŋ fo la ali ye, patiyo ɲiŋ kono ali na tooɲaa fo jee, niŋ n ko n na patiyo ye taa ɲaato, n dammaa le ke kiliŋ ti, ali na tooɲaa fo jee, n dammaalu ye ɲoo kanu, n lafita patiyo ye futa daameŋ, a ye futa jee. N lafita le ɲiŋ message o, ite meŋ ye a dundi n na ɲiŋ groupoo kono, i ye a bondi daameŋ to, i ye a samba a maarii ye. I ko n na saana a maarii ye a lamoyi, a ye a loŋ ko a keta feŋ wo feŋ ti, a si a loŋ ko, you know, Maimuna Ceesay Darboe mu sababoo le ti puru ate ye ke wo ti. A si wo loŋ. Haa, aduŋ a ka mennu jalayi ko wolu le bota NPP, a fo a ye ko a ka President Barrow jalayi le de. Bayiri President Barrow fanaŋ bota UDP la a naata. Ntolu niŋ President Barrow le naata ɲoo la, aduŋ ntolu ye meŋ ke, President Barrow nene maŋ jutu ntolu ke kuwo la. Nte meŋ ka diyaamu, nte m be Gambia jaŋ ne. Aduŋ n ŋa a loŋ ko diyaamulaa fanaŋ be Gambia jaŋ ne. President Barrow nene maŋ jutu ntolu ke kuwo la. So niŋ a ye a tara nuŋ ko ate ka meŋ bee fo. Bari Barrow Youth Movement, niŋ i be Barrow Youth Movement, wari jamaa le wo loota. Barrow Fans Club, wari jamaa le wo loota. Wo le ye a tara moolu ye i la kuwolu ke. Wolu be loo la waatoo meŋ na, wo le ye a tara moolu ye i la kuwolu ke. Ate moo labaŋo ne, niŋ moolu be wo fo kaŋ, moolu ka jele le. Because UDP kono faŋ, waatoo wolu maŋ soto noo, waatoo le ɲiŋ keloolu datta, moolu be ɲiŋ keloolu kono. Maimuna be wo moolu lelu kono. Nte be wo moolu lelu kono. Lamin Tunkara be wo moolu lelu kono. Fa Abu Sanneh be wo moolu lelu kono. Lamin R Darboe be wo moolu lelu kono. Aniŋ moo koteŋ, moo koteŋ, moo koteŋ be wo moolu lelu kono. Dou Sanno wo Lamin Cham wolu be Gambia. Ite ka Barrow Youth Movement waatoo le. Aduŋ m be a fo la i ye ko UDP nkoolu, i ko n na saana, niŋ ite ko ka wolu le jalayi, niŋ i ye a fo President Barrow ɲaa la, i ko ka wolu le jalayi, mennu ye a loŋ ko wolu le ye ɲiŋ NPP patiyo loo, aduŋ bota UDP, i ko ka wolu le jalayi, President Barrow be a fo la i ye ko i maŋ i fo kumoo loŋ. A be a fo la i ye ko, no, ite naata pati tiɲaa la, ite naata moolu lelu teemoolu tiɲaa, ite naata moo bayoo la puru ite ye feŋ soto, President Barrow be wo le fo la i ye. M be ali tentu la, m be ali jayi la. M be Gambia jaŋ ne, waatoo sotoo maŋ diyaa. Bari m be n na katoo bee ke la puru n ka message doolu soto n ka i lamoyi. Bari kuma kuntaŋo siyaata, filindiri kumoo siyaata, kuriyaa kumoo siyaata, aduŋ n ɲanta findi la le n na a seenendi moolu ma. So m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali baadiŋ Saliou Kemo Barrow. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khalifa, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali kontoŋ baake, ŋa ali kontoŋ baake. Khalifa, kunuŋ Bai Sankare, kabiriŋ a be ɲiŋ audio bula la, n niŋ a be siiriŋ ne. Bari ŋa a loŋ ko NPP de, Bai be a tayi la, because Bai ye mennu yitandi nte la, ŋa mennu je Bai la telefonoo kono. Niŋ i maŋ fata Bai Sankare ma, ŋa a loŋ doolu be tiketoo saŋ na, i be finti la Gambia. Haa, i be finti la Gambia. Ala ye bamboo, wo ye a faŋ kasaara le, because Bai Sankare, Bai Sankare mu Siise duntuŋo le ti. Siise duntuŋo le mu. Niŋ i ye a niŋ moolu bula ɲoo kaŋ, mennu buka wuli subaa, i ye a niŋ i bula ɲoo kaŋ, a niŋ i be kuyaa la, because Bai ye a fo, Bai be kookolee la, ite kunoo la wo to. Niŋ i ye a kuyaa, Bai be kookolee la. Siise duntuŋo, ite wo bali la subaa kookolee la, fo a ye kookolee doroŋ. Bai mu wo le ti. So, Bai ye kuu jamaa le loŋ, kuu jamaa le fanaŋ be a buloo kono. Duŋ Bai, aniŋ ɲinnu ye Gambia rawon ne, a ye dulaa jamaa le loŋ. Bai ye kuma jamaa le fo Alhaji Bambo la kuwo to, a bee mu tooɲaa le ti. Niŋ baadiŋolu be Alhaji Bambo la, i ye a kumandi, i ye diyaamu. Because ŋa kuwolu mennu je Bai buloo kono, a semboo warata. Ŋa meŋ je a buloo kono, a semboo warata. Duŋ, ŋa fennu je Bai la telefonoo kono, a la telefonoo doo be jee de, a ko wo tiɲaata le, a be podiŋ podiŋ na, a be a fo la ɲiŋ telefonoo tiɲaata, niŋ telefonoo malata nuŋ a si ke ko, n si bomoo feteŋ nuŋ. Bari ŋa fennu je jee to, i ye hakiloo tu baake. I ye hakiloo tu baake. I do, yoo nduŋ i maŋ a je a diyaamuta, a diyaamuta, a diyaamuta, fo a ye a landi, a tandi, i maŋ a je a diyaamuta, fo a ye tandi Alhaji Bambo la ko, Karafa Sonko fanaŋ niŋ Bama be ɲoo la le, i maŋ a je. I maŋ a je bomoo fetenta. Nte fanaŋ ŋa a dii wo le la. So i maŋ a je bomoo fete, wo le ye a tinna duniyaa, wo ye hakiloo tu de. Alhaji Bambo mennu ke, i ye a loŋ, Alhaji bee ka taa joo, i la joo taa Aji Baniko Sisoko le yaa. I ka taa joo taa wolu to aniŋ Abubacarr Jawara. I bee ka taa joo taa wolu to, Bai ye a bee fo n ɲe, i ka taa i la joolu taa damaa, he tell me all. So, ɲiŋ ne be jee to. So, i ka itolu le kumandi, ali taa ali ye bula ali faŋolu la moolu la, ali ye i neŋ, i maŋ a je i bee be halaki la, i bee taa be tiɲaa la. Anduŋ i taalu be tiɲaa la le, because i ye i faŋolu le tiɲaa. I ye i faŋolu le tiɲaa. Bari i ye a loŋ nte ŋa ɲiŋ fo 2 years ko, n ko, Alitolu mennu bee i ka ali push, ali ka bula Ousainou Darboe la, ali ka a neŋ. N ko, Ousainou Darboe de sanji 70 aniŋ fo saba fo naani wo le be wo bulu bii. Wo ɲanta meŋ baluu la, a ye a baluu le. Wo alhamdulillah. Bari alitolu mennu ye a loŋ ko ali maŋ faliŋ foloo sako ka diŋ, walla sako ka kesoo ke, niŋ tiyo le mu ali ti, ali maŋ kunkutuŋ foloo sako ka jamboo ke. Walla niŋ ali ye jamboo ke, ali maŋ suloo faŋo duŋ foloo sako ka tiya kesoo ke. Ali ka ali ɲaa tiliŋ Ousainou Darboe la. Wallahi, n kalita ka ali sama. Alitolu mennu bee ka loo ɲiŋ media to teŋ, ali ka Ousainou Darboe neŋ. Ali maŋ taa ali ye a boloo seyi. Wallahi, ŋa a fo ali ye, n kalita ka ali sama, niŋ a faata ali ɲaa, Ala maŋ a jamfa la ali la. Ali koomoo te fo la Gambia koteke, ali bee be buruka la, ali bee be faa la, niŋ ali maŋ loo, ali bee be faa la masiiboo kono. Ali niŋ ali koomoo bee tu. Ali ka feeyaa moo la, ali maŋ a loŋ. Ali niŋ moolu ye a fo ali ye, ali ka a miira nuŋ ko n ka caakaani kumoo le fo ali ye. Ali ka a miira n ka caakaani kumoo le fo. Ali ye ali faŋ kasaara le, ali ye ali faŋ tiɲaa, ali ye ali faŋ doo jooraŋ tiɲaa le. Ali ka feeyaa kuu la, ali maŋ a loŋ. Ousainou Darboe niŋ meŋ taata i siita, i siita a ɲaa tiliŋo, i ye a juubee, i ye a juubee kendeke. Ŋa a fo ali ye, ŋa taamanseeri fula fo ali ye a la kuwo to. N ko Ousainou Darboe niŋ a kamfaata, ali a korosi baŋ, niŋ a kamfaata, ali a ɲaadantoo juubee, aniŋ a la maraa buloo, walla bulubaa buloo, ali a juubee, a ka a ke ɲaameŋ, ali a juubee baŋ. Niŋ ali ye korosiroo loŋ, niŋ a kumata, a bulukondiŋo taa a be diyaamu la, niŋ a be diyaamu la, a ka a bulukondiŋo tiliŋ santo le aniŋ duuma. A ka a tiliŋ daameŋ to fanaŋ na. Ali ali hakiloo tu jee to de. Biriŋ a ko Yaya Jammeh a be daŋ na, a be daŋ na, a be diyaamu kaŋ wo luŋ. Biriŋ a ye a fo a danta le de. A danta le de. Alitolu mennu bee kiliŋ kiliŋ niŋ a ka a neŋ. N meeta ali danda la a la baake, ali maŋ daŋ ko. Ŋa a fo siiɲaa jamaa, Pa Modou Bojang fintita a ye a fo. Moo doo le fanaŋ fintita a ye a fo, anduŋ biriŋ nte be a fo la, niŋ i maŋ a fo ɲoo la, anduŋ n maŋ a fo i ɲaa la, nte ŋa a fo le, n na fooriŋ koolaa wolu fanaŋ naata i ye a fo. Ali maŋ a loŋ ali ka meŋ maa. Mennu ye Ousainou Darboe tomboŋ, wolu mu elifaalu le ti, elifaalu mennu ye a loŋ ko elifaa mukallafoolu le mu, mennu ye a loŋ i hakiloo ye i baloo faa le, anduŋ i ye korosiroo loŋ ne, i ye moo loŋ ne. I ye moo loŋ ne, because wo waatoo la moo wo moo be loo la Yaya Jammeh fee, a be ɲaameŋ wo tumoo, niŋ i maŋ ke moo ti, moo be moo to doroŋ, niŋ i loota Yaya Jammeh faŋo fee, i te siimaayaa la kaatu niŋ i maŋ i loo kijafaroo be i faa la, walla ate ye i faa, walla a ye i muta, a ye i soroŋ. Bari ali a calculate baake baŋ. Yaya Jammeh buka loo platform to fo a ye Ousainou Darboe too fo a daa la. Fatoumata Jahumpa le ye a fo siiɲaa kiliŋ in Bansang a bayaanoo ma. Yaya Jammeh ye a loŋ meŋ be keriŋ. Anduŋ biriŋ i ye a fo a ye ne ko a ye ɲiŋ de, i niŋ a si duŋ ɲoo la, bari i buloo nene ka naa a maa. Niŋ i ye a maa waati wo waati, niŋ a yeloo bota to, i la mansakundaa banta. Jammeh ye a push up to the extent, biriŋ a ye ɲiŋ maa, a la kuwolu maŋ daŋ jee le. Ousainou Darboe taata kasoo to. Well, n baadiŋolu, n bee le ye a moyi, Salif Kemo Barrow ye miŋ fo a la diyaamoo kono, actually, it's not easy to say. Bari i ye a je hadamadiŋo muŋ mu tooɲaa ti, hani i be faa la wo fo. These people have tried so much for Barrow. They have spent their entire time, their energies for Barrow. I remember in 2018, Salif Kemo Barrow and people like him were constantly fighting for Barrow. Constantly. Ntelu niŋ i dunta ɲoo la jaŋ, ŋa kumoo bee fo ɲoo ye because of Adama Barrow. But unfortunately, muŋ mu tooɲaa ti, Salif wolu maŋ soŋ wo la. Wo leŋ Adama Barrow le be ɲiŋ kuwo bee kooma, tiɲaari wo tiɲaari be NPP, Adama Barrow le be a kuwo kooma. Tiɲaari wo tiɲaari be NPP, Adama Barrow faŋo le ka tara siiriŋ a ka dedaa daameŋ to. Woto ɲiŋ jamfaa be laariŋ Salif Kemo Barrow wolu kaŋ, i ye a loŋ i maŋ a loŋ Adama Barrow faŋo le be siiriŋ daameŋ, i ye a tabi daameŋ to, Adama Barrow be siiriŋ jee le. Ŋa muŋ fo ɲiŋ ɲoo ketoo la, ɲoo ketoo maŋ beteyaa. Salif Kemo wolu ye a loŋ ne muŋ ne be keriŋ, Salif Kemo Barrow, Ɲimma Kinte, Maimuna Sise Dabo, Fabu Sane, a too duŋ faŋ, Fabu Sane, Du Sano, Alkali Konte, Ahmad Jite. Ɲiŋ moolu bee keta moolu le ti, Lamin Cham, ɲiŋ moolu bee keta moolu le ti munnu ye a loŋ ko i ye a kata baake NPP ye ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Specifically, sorry, Lamin Cham. A mu moo le ti muŋ ye a loŋ a ye a kata baake Adama Barrow ye le. A jarita a ye kuwo bee la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Du Sano laata a fee. I ye Adama faasaa, i ye kuwo bee ke Adama ye ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Diaspora, Maimuna Sise Dabo bi jee. Fabu Sane be jee, Salif Kemo Barrow be jee, Nyimma Kinte be jee. These are people minnu ye a loŋ ko they were very much recognized. Ka a je ko i ye a kata ɲaa wo ɲaa, i ye Adama Barrow install ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a la political party ambition ɲiŋ, i ye a samba naŋ. Wo tumoo Barrow be ka haaɲi ka a kuŋo faŋo fintindi, sako ka haaɲi ka diyaamu. People were forcing him to talk. Ɲiŋ moolu minnu bee ye i faŋ katandi a la bii, wo moolu bee, wolu bee mu backdoor mutalaalu le ti nuŋ. Majority of them, in fact, i bee maŋ tara nuŋ Adama Barrow bala. Wolu bee maŋ lafi nuŋ Adama la by that time. Bari niŋ i ye a je bii i katata a la, niŋ i ye a je bii ko i ye a kanu le, niŋ i ye a je bii ko itelu le mu a nafaalaa ti, niŋ i ye a je bii ko itelu le lafita a la ka tambi Gambia diŋolu la, simply because i ka sotoo muŋ ye a loŋ ko i be jikiriŋ ko Adama ka a dii i la, aniŋ Adama ye sotoo muŋ ye a loŋ ko a ye a tilindi i la, appointmentolu minnu ye a loŋ ko i ye a soto ka bo Adama Barrow la administration o kono. A balafaa warata baake le nak. I ye sii i ye a je, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ye Adama kele. Adama ko bii ate laata wolu le la ka tambi moolu minnu ye a loŋ ko i ye a maakoyi kabiriŋ a be keloo kono. I ye a je ɲiŋ kuwo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko hani hakkilimaa wo hakkilimaa ɲanta sii la le, hani a be ke la 30 seconds le ti, i ye i miira ɲiŋ na. Adama be keloo kono waatoo miŋ na, moolu minnu loota a ye, moolu minnu ye i la life sacrifice, moolu minnu ye i la wealth ke jee. Adama ko bii a maŋ laa wolu le la, minnu ye ate kele, walla aniŋ minnu ye keloo ke, bii a ko ate laata wolu le la. Ɲinaŋ na bankoo tuunenta, bankoo be mantooroo kono, bankoo be tilimbaliyaa kono, bankoo be niitooroo le kono, aniŋ koleyaa. Konkoo be moolu la, i maŋ feŋ soto i be muŋ domo la. Bankoo fondinkelu be siiriŋ, domori te i bulu. Bankoo fondinkelu be siiriŋ, dookuu te i bulu. Bankoo musoolu minnu ye a loŋ ko i ka taa nuŋ faroo to, daamiŋ ye a loŋ faŋ ko nuŋ to, i buka depend central government kaŋ, maani sotota, maani maŋ soto, i ka i baluu le. Bii wolu le ka struggle ka tambi moolu bee ti. Ɲiŋ bankoo be bataa baa le kono de. A bee maŋ suŋ feŋ na niŋ a maŋ ke Adama Barrow le ti. Anduŋ a bee maŋ suŋ feŋ na niŋ a maŋ ke a la betrayal le fanaŋ ti. Adama niŋ moo muŋ ye kuwo duŋ ɲoo teema, a si a kata fo a ye i betray. Ɲiŋ ne tooɲaa, tooɲaa muŋ ye a loŋ ko moo bee ka i daa jenkendi a tooɲaa la. Ɲiŋ ne wo tooɲaa kesoo ɲiŋ ti. Ali be wakiili la, ali ye wo le fo. Parce que alitelu be janfaa le kono, Adama be ali bee bayi la le, ali sonta ɲiŋ na, wo le mu tooɲaa ti, ali maŋ soŋ ɲiŋ na, wo le mu tooɲaa. M maŋ a fo ko NPP te teyi la de. M maŋ wo fo de. Bari n ko, alitelu moo muŋ bota UDP, i ko i laata Adama le kaŋ. A be ali bee bayi la le. Kiliŋ kiliŋ faŋo te de. A be ali bee bayi la saayiŋ, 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 wo maŋ mee. Ali si i baŋ ɲaa wo ɲaa, Adama si ali bayi. Moo kiliŋ maŋ kuu noo wo to. It's up to you, ali ye measures ɲiŋ taa, ali si ali ye kacaa, ali ye ali faŋ dedaa kuu ke. Because niŋ wo nte, nimisandiŋo, wo le be beteyaa la ka tambi nimisa baa ti. Haa. Ali be wakiili la, ali ye nimisoo domandiŋo ɲiŋ taa, janniŋ ali be tardé la time o ɲiŋ kono. Bari Adama Barrow pareeta alitelu la kuwo to de. Ali te kuu ke la ali be muŋ dedaa la, muŋ be a tinna la Adama Barrow niŋ alitelu ye dookuwo ke koteke. Komi nuŋ to ali be ɲaamiŋ na nuŋ. Wo te ke noo la, Salif Kemo Barrow. Wo te ke noo la, Maimuna Ceesay Darboe. Wo te ke noo la, Fa Abu Sanneh. Wo te ke noo la, Alkali Conteh. Ɲinnu minnu ye a loŋ ko a ye i samba appointment o la teŋ. Ali la diyaamu baliyaa, wo le ye ali bula jee. Hoko ali be a fo la doroŋ ali be muru la naŋ. Nte le ye ɲiŋ fo ali ye. Duu Saanoo muŋ be kalabanteyaa la, i ye m bayi, i maŋ m bayi, i ye m bayi, i maŋ m bayi. Ŋa a fo i ye jaŋ ko ɲonkomi fuusoo le, ŋa buka taa duuma santo doroŋ. Ite be sii la jaŋ ne, Duu, Gambia bee be a moyi la le. Ite si jari nte le ŋa wuli ye a fo. I faŋ ke ko kuu maŋ ke. Bari ite ye a loŋ ne, kuu ye a loŋ, Adama Barrow ye a loŋ, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be ali bala. Duu Saanoo. Sir Dawda Kairaba Jawara ko Gambia diŋolu, i ka feŋo lafaa le de, bari i buka a dedaa. I ye feŋ wo feŋ fo, wo le keta. Ite le be i la jimbondiŋ ke la jee. Jimbondi yuruyuru jee, walla kaanindi ye a yuruyuru, walla menteŋo taa ye a cappari jee. Bari komi n ka kuwo dedaa doroŋ, i ye ka kuwo fabricate, i ye naa ye a landi. Gambia diŋo buka wo ke. N be tenturoo ke la aniŋ jayiroo moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi. Ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Manneh, ali abaraka baake.